Hi, constagad. Spíseán seo tá chun brandú chéim na Comparáide na hAidiachta. Sin bun chéim na hAidiachta tá in úsáid san habertí san an héingadí na cethir, agus feictú in isce an second roiint samplaí de bhreischéim na hAidiachta agus de thorchéim na hAidiachta freisin. Sa sin an bhreischéim agus an thorchéim. Is scríb mé na habertí seo amach a ríist leis an bhreischéim agus leis an thorchéim spluntait. So beidir she an van is lú ach tá sí níos bathúla ná hu. Ceart. So an sin tá is lú sin an tarchéim agus níos bathúla sin an bhreischéim. Nus nar aithríime den hAidiacht lena chur sa bhreischéim nó leis an tarchéim a chur nó. Úsáidmuid an leigin céine den hAidiacht. Sa sin ditmuid gur bhfuil si níos lú a rá nó gur bí an bhean is dathúla a rá se a gceiste sin. Sa ní gáidead ach leigin amháin eile den hAidiachta ólam dóibh seo leis na céim na Comparáide a chur nó. Is an dair ceanna sin é an cluiche bavó den bblion sin agus má le daon átha nó i ggóthaics nár bhah sé ceart tuile béime a chur ar an bléithe agus tuile cinnte a chur nó an sin agus é a chur ag deir ach ní gá a chuirteach. Ba an cluiche bavó den bblion sa feicúil bavó seachas is mó in úsáid go an san. Tá sé sin chuiristeach an tuisc seo an choppel san aimseachtaí. Se, so má sud ag bhfuil an Albert san aimseachtaí caithfidh na céim na Comparáide den hAidiacht a bheits an aimseachtaí freisin. Agus ní bavó agus bavó is sé an bhreiscéim agus an tarchéim san aimseachtaí. Ceart an eile fin gceann sin ó se nar chuann tú an hAidiacht san aimseachtaí bhí cinnte agus séomh chur ar na chunsin ar bhéidir séomhathe a chur orthu. Is sí an áit is deise. So sin dearach sampla le tá cosúla sé géad ceann sin sí an áit is deise feadh bhfuil an aimseir teacht le aimse na habirte agus stálas go muid le dópon chéin san déta nábirte chuir san aimseachtaí le gnáthbhríothar freisin. So fuair sé an mála bavó fuair málaí ní bavó ná éigin le bheith mar sin. Ba é an tileán ba chláite solar óil an airige é. Ceachlar. So roinnt na páisiún an sin sa tá goin bhfuil an aimseachtaí goin an san agus go gurn sé sin séimhú ar an hAidiacht. Chumála sin feicimid agus dathúil sin an uafta IL in úsáide goin go gurn sé sin an deire sin ar an hAidiacht. Se ceann eile an sin gota ag deir na hAidiachta sin fanan sé mar atá sé. Agus tá réaltaín beag chuiristeach an san tuisc bhfuil roinnt éisceachtaí ann agus tá span me na éisceachtaí san duit in isce an second bhain. Bhéin fátrún eile an san. Bhí cinnte agus an hAidiacht a chur san aimse chéine leis an beidir le bríothar nó couple na habirte
Bríar nó couple nó habair go bra se. Ein rud eile bhí going sin. Ní dóilm go bhfuil ag go buinte se. Tá couple rud eile an ach buinn siad le míorna eile. Nis tá spána nis roinnt in na óise rud a bhain eile stocha. Níor han sin níos an sin. Ach is féidir as rud ag bhfuil an hAidiachta féidir tábhachtach núsáide agat. Sin hAidiachta chríochnaíonar ACH. A shráig sé sin go a fada. Sa sin is tábhachtaí agus níos tábhachtaí agus más óignach agat sin hAidiachta chríochnaíonar EACH beag sé sin agat hAidiachta chríochnaíonar fada sin is óigné agus níos óigné agus mar san ba. In chean eile mar sin deacr sin cín chríochnaíons ar an orsan agus airg sin go ra. So is deacr agus níos deacr. Sinna deirí rialta. So tá nniuachta IL, tá ACH agus tá EACH agus an AIR agat san agus féidir na patron san leanúin leis na cín rialta. Nis tá spána mé rointas na cín nabhrialta duit. Díreach lena hospáintit álim sin áile beag lú so se ba is áile agus níos áile beag is lú agus níos lú bra is brathe agus níos brathe díon níos déine agus is déine dócha so má tá dóchúlacht an go dár rud éigin se a gceist lei sin sé níos dóichí fada is fuide chean eile floch is fliche so that bhí mo chuid é níos fliche agus is siad an tuisce an rud is fliche ar dan rud ag mar sin beidir. Gear is gearra na bí smaoineh ar an ngearria anis bhíonn sa re hart for imníoch imníocha láidir láidre sa sé is mis an duine is láidre ar dam tá níos láidre an áthú beige mar sin lia well is toch well duine nó beirt tá níos láidre ná mé ach duine míocht lehan tá cean úsáidre gréis na minic níos lethne bhí na cín sin ar olalas a go daoine ma an cuioine an ceanse níos fearr agus is fearr níb air agus bar mór hín ceant againn sin mó olc sin massa rower sin revre agus sever agus sevre bhí cean eile ó se teo ó na se te agus teo anis listálan san agus mar san tá sé dechar cinál cuioine bhar seoileog ach féach roinnt na heisceachtaí ann ach go háirithe bra agus teo ach go háirithe críochnaíonn siad sin ar gotaí ach athraíonn siad agus céim Comparáide den hAidiachta na Gaeilge céanna fear faoi fad de freisin. Rein fad sna cín eile beag taithí go bhartha na cín seo a sólagam úsáidir san go hana vinnic agus na cín eile bú dúirt iireachta anamh iad a eolam. Se so sin mar tá sé níos sin an
bhreiscéim, an bhreiscéim go leis sin. So tá na focail seo san buinint nach. Is sin so seo an amsir láthach agus an amsir áisnach agus is sin an táirchéim a bhrá amsir chaite mó cnéilech an sin tá níba agus is meile daon áirithe an chácha sin atá le an táte na míre seo úsáid sin an bhreiscéim a ríist agus ba sin an táirchéim. Ceachtlar, fágaminn sin é asúm gur chuidir sé sin leat agus gur tholéirigh sé sin roinnt de beidir na príomhfréithe a bhainin le céim na Comparáide na hAidiachta agus se den cheist fág ceist faoin bhí sin mat daon botún an bíchéinte agus é sin arálam agus ceartá é níor chorcamach ach seir sleaningin rudí siad neangach ó an go chéile. Sin mar tá go maigí, sa táim.